Tinini je panda, inauguration of Swasth Vahan, that is Sakham Malkhung, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council bai Apollo Hospital Enterprise Limited bai khlaiwi jugaljak je tini inauguration program, o program ni President of the function, Shri Kamal Koloi, Honorable Executive Member, Health, etc. departments, the inaugurator, His Highness Shri Pradyut Bikram Kishore Debbarma, Chairman, AARC, TTAADC, Chief Guest, Shri Purna Chandra Jamatia, Honorable Chief Executive Member, tei oro ni o manjak phaikha Honorable Executive Member Shri Suhel Debbarma, Honorable MDCs, Honorable Chairman, West Zonal Development Committee, and present Shri Mr. Prem Anand, Chief Business Officer, Telemedicine, Apollo Hospitals, Dr. Jahnavi Madam, and Dr. Karan Thakur and his team members. Tei oro manjak phaikha senior citizens, ladies and gentlemen, and press media friends. First of all, on behalf of ADC administration, I would like to extend warm welcome to all the participants in this function. Tinini je Sakham Malkhung, oro nego ADC bai Apollo Hospitals Limited, je oro nego dailaiwi Malkhung, Sakham Malkhung, oro nego chengsarnani panda, o panda go jottono ang oro nego phai kaham janogo. Chwng je tabok, I would like to say that we are running vibrant and dynamic ADC administration, and the needs of the people living in ADC areas particularly and all other citizens of Tripura is our concern. Khumulwng theke arambho khlaiwi yang Sabrum Magrum porjonto ba yang North Tripura district ni je Wangmun porjonto je chini borok tongnairok boroni je requirements, boroni je nangmani manwi bonono chwng ADC ni taraf theke fulfill khlainani bagwi chwng saktharwi tongo. Onek saktharmani bisingo omo tinini je Sakham Malkhung inauguration khlaimani omo khe just kwbangmani bisingo kaisa je o Sakham Malkhung, that is mobile medical unit ni through chwng health care jekhane remote area o, unserved areas, remote areas, unreached areas, a areas o chwng sogwi health care facilities no citizens ni thani go chwng sogronani bagwi chwng chesta khlai tongo. A prochesta khlaimani o tinini je inauguration ni panda aro nirok jotto phai manjak phaimani bagwi nirok jottono ADC administration ni taraf theke nirokno hambai tei orno phai kaham janogo. Tei oronigo malkhungo tongnai ei je medical unit, mobile medical unit-e thakche ekjon designated doctor, technical persons ebong ekjon group D ebong driver, charjoner je team thakche, o charjonani je team borok prottek jagago as per the suggestions of the public, as per the requirements, chwng movement plan khlainai, a movement plan khlaiwi prottek jagao abo thangnai. Aro nigo ECG facility tongnai, eye testing facilities tongnai, cancer ni testing facility tongnai, abo aroni thekebo o je mobile medical unit je jaga phano thangthang, aro theke direct Hyderabad, Chennai o connection khlaiwi borok consultation khlaiwi treatment ni bagwi borok bebosta khlainai. A koyekta sagwi hai hai nirok orono kwbangma takhuk bukhuk rok je manjak phaikha, je guest rok phai manjak phaikha, nirok jottono hai hai ADC administration ni torof theke orono phai kaham janogwi, khunumui janogwi ani kok orono mwthak kha, hambai, khunumkha jotto.